Davulcılarnıñ oyunı ve sportçılarnıñ bayraqlarnen yürüşi ile Kiyevde Tamır halqlar kününe bağışlanğan qırımtatar milliy küreşi boyunca yarış başlana. Ukraina paytahtında memleketniñ çeşit regionlarından, ayrıca işğal etilgen Qırımdan, Romaniya ve Turkmenistandan kelgen, umumen alğanda yüzden ziyade küreşçini qırımtatar quşaq küreşi birleştirdi. Küreşçilerniñ ruhlarını kötermek içün tedbir Ukraina ve qırımtatar milliy marşlarınen başlandı. Ukrainada nam qazanğan artist Femi Mustafayev canlı icra etti. Meclis reisi Refat Çubarov qayd etkenine köre, böyle yarışlar halqımıznı tek birleştire ve başqalarğa da halqımız bir olğanını köstere. Bu yarışqa kelip iştirak etken er bir küreşçi endi ğalip, dey. Ve inşallah yaqın zamanlarda rus işgalcilerden azat olunğan Qırımda bizler birleşecektir. Bu yarışta ğalebeni, elbette, hem küçlü sportçular qazanır. Amma hepimiz iştirak etken burada bu sport yarışta şimdi kendimizi alıp baracaq insanlar içün sizler hepsiñiz bizim içün ğalebecidir. Bunıñ içün böyle de tip merasimler, böyle yarışlar milletimizge, ümmetimizge tek yaraşır, inşallah. Bismillâh dep başlayıq, epimizge bu merasim, bu tedbir hayırlı olsun. Adet üzre yarış eñ kiçiklerden başlana. Küreş kilimine dört-beş yaşında olğan oğlanlar çıqa. Olarnıñ arasında Suleyman Taylu, o, 20 kilogramm olğanlar arasında küreşe. Raqiplerini qolaylıqnen yeñip, kategoriyasında ğalebeni elde ete. Мне было легко победить. Я хочу стать чемпионом. Qırımdan yarışqa işğalden soñ doğğan balalar bile keldi, olar endi altı-yedi yaşında. Küreş federatsiyasınıñ prezident muavini Ennan Seferov aytqanına köre, yaş sportçılarnıñ dünya baqışlarını keñleştirmek içün olarnı çoqça halqara arenağa çıqarmaq kerektir. Четырнадцатого года рождения, четырнадцатого, пятнадцатого года рождения, они вот впервые выехали, да, грубо говоря, сюда. И чтобы у них было понимание, куда они приехали, не в гости, не за границу они приехали, а приехали так же, как и у себя дома, борются национальной, показывают свою национальную культуру, борются своей борьбой. И не, не важно даже наш куреш, вообще приезжать сюда, бороться, там в других видах спорта, чтобы для них это не было с чем-то таким необычным. Поэтому то, что ребята сюда приехали, это акт поддержки материковой Украины и поддержки государственности Украины, как целостного государства вместе с оккупированными территориями. Вот это их героический поступок. Поэтому вот нужно, чтобы мы здесь таким образом собирались и подчеркивали, сейчас вот у нас идет прямой эфир в Крым, что люди не боятся. Люди не боятся быть с украинским флагом, с украинцами, с украинскими политиками здесь, на материковой Украине. Чем больше международных соревнований, тем больше у них опыт набирается, психологический опыт такой, знаешь, уже дух набирается у них. В зале это одно тренироваться, а побольше на соревнования ездить. И для этого надо вот помогать таким ребятам, тренерам, борцам. Yusuf dağıstanlı, 12 yaşında ve daimiy şekilde serbest küreşnen oğraşa. İlk sefer qırımtatar milliy küreşinde iştirak etip, 40 kilo çekide birincilikni elde etti. Küreşniñ qaideleri qolay degil, amma añlayışlı, dey. Мне нравится куреш бросками. Это очень интересно бросать. Очень сложно, конечно, но надо стараться. Я в первый раз борюсь по куреш, и я выиграл первое место. Tecribeli sportçılar aytqanına köre, milliy küreş bu ecdatlarımızdan qalğan sport çeşitidir. Küreş ilk evelâ sportçını terbiyeley, raqip ve akemge ürmet etmege ögrete. Er bir tutuşuv, selâmlaşuv ve qucaqlaşuvnen başlana. Küreşte raqipniñ quşağını yibermesten omuzına yatqızmaq temiz ğalebedir. Tema. Turkmenistannı temsil etken sportçılar dey ki, olarnıñ milliy küreşi de qırımtatarlarıñki kibi, amma qaideleri biraz farqlana. U nas natsionalnıy borba eto turkmenskiy borba na poyasah. Nu, eto toje tipa pohoje. Tam u nas ruka prosto iznutri nado derjatsa, a u nih tolko na poyas i vse. Romaniyada yaşağan qırımtatarlardan bu yarışqa pandemiyadan sebep tek eki sportçı kelip oldı. Aytqanlarına köre, olar vatandan uzaqta yaşağanlarına baqmadan, milliy küreş yarışınen oğraşalar ve atta küreş boyunca yarışlar keçireler. Güreş, tabii, qırımtatarların özel sporları, sporudur. O yüzden bizim içün çoq önemlidir. Her tatar içün önemlidir, yani qatılmalı ve böyle programlara qatılmaq bizim içün çoq onur vericidir. Ve inşallah sizi de Romaniya bekleriz. Küreşçilerge qol tutmaq içün ve qırımtatar milliy küreşinen tanış olmaq içün bir çoq seyirci keldi. Bazı insanlar birinci kere küreşni seyir ete. Krım це наш, і ми не забуваємо цих традицій кримськотатарського народу, як корінного народу нашої країни. Важно показывать украинскому государству о том, что у нас есть уникальная культура, да, как культура коренного народа. И поэтому ну, для меня это на самом деле праздник. Я больше наблюдала за тем, как детки боролись, да, и какой в них азарт был. Мне очень интересно, что это на самом деле международный э, турнир, да. Büyükler arasında ve ağır çekilerde esas raqiplik Qırım küreşçileri ve Turkmenistannı temsil etken sportçılar arasında. Büyükler arasında episi çekilerde ğalipler belli olğan soñ, çekisine baqmadan, absolüt kilo çekide yarış ilân etildi. Bu kategoriyada 60 kilo olğan küreşçi, çekisi atta yüzden ziyade olğan pelvannen küreşe bile. Anda da finalda Qırımnı temsil etken Asan Asanov ve Turkmenistannı temsil etken Meylis Velatov tutuştı. Asanov raqibini üç kere egilip atıp yeñdi. Победа далась нелегко. Каждая схватка была как финальная. Соперники очень сильные. Выложиться на полную, исчерпать все свои запасы силы и стать первым. Нужно было тактически быть готовым ко всему, что могут и зацепить, и бросить, и подхваты сделать. Но удалось обыграть участника из Туркменистана. У меня коронный прием был выведение. Всех, все схватки, я провел их 6 сегодня, всех удалось выиграть на выведение. То есть прием полупрогиб через себя. Adet üzre er bir çekide ğalip çıqqan küreşçiler medal, kup, yarlıq ve başqa mukâfatlar ala. Yaşlar arasında Amet Seytablayev pelvan unvanını qazandı. O, on beş yaşında, yarışta oña teñ küreşçi yoq edi. Kiçkine qoçqar onıñki. 100 kilodan artıq ve büyükler arasında pelvan unvanını qazanğan 27 yaşında Asan Asanov em qoçqar saibi, em de Küreş federatsiyasınıñ quşağını aldı. Böyle quşaq pelvanlarğa ilk sefer taqdim etile. Episiñizge çoq sağ oluñız. Küreşçilerimizge daa devam etecekmiz, daa Vatanımıznı qurtaracaqmız. Amin. Çoq sağ oluñız episiñizge. Halqara tamır halqlar kününe bağışlanğan milliy küreş yarışı bu sene ilk sefer keçirildi. Federatsiya prezidenti Lenur İslâmov qırımtatarlar Ukrainada tamır halq olaraq tanılğan soñ, devlet tamır halqlarınıñ milliy sport çeşitine de qol tutmalı, dey. Federatsiya prezidenti tamır halqlar kününe bağışlanğan yarışlar devlet tarafından desteklenip, endi er yıl keçirilir, dep ümüt ete. Şevket Namatullayev, İnna Polâkova, Eldar İsmatov, İslâm Pinka, Zaman. ATR.